babu kuliuka panganika mwenu kwimba ni dingano kaji kila aimba lui mudandiva na dingano wakujikulila bitenge beo na mziki beno ndamanye nyani abe na dingano lui mwalulu bena mafundisho loi na mene bai tushemi kula zame kushirikani tumaini maskini wa kuleba mudiganine menitete mumakaja tumaini maskini wa kuleba hatuna nane tumaini maskini wa kuleba Delegado iveli pashule mtu jekola dashi ngwanje kuli kabineti kushirikali kila presidenti ainjila angukoje ulisi wa madeni damukopa nyamani mwenu po mali tundiva nao madeni alu angutumba ala dashi mali letu nalieka kwashi tuvimeo mananangaledi vanu mukapata vyeo mkuka na denga makaja la vanu kwetu kunu maliliki ulongo hao mtambo vyemboni vyoneki kwetu da shirikali ya distritu yamba nyamani pamweda madengu kunyenyula madono kuvika mashaja mezi kulikitanga mweni umkutimu biwala madikanga vanitete andamanye mweni kamarada pita bayi valoli va madengu wa munisipi vandijanga zepa kwinjilo kamalikwa kunyumanyumanga kenga mushinya vajanika kanji vatujanda tuvenitete mwa mkuvalakela kweka kuwa kwa haki ya venitete mkuvalakela mwa melu tunkuangaika kweka kukulumwa muziki eti tondo ikawa mieshala mundanyalodi ya mkono umba mkabineti mvaloli venitete ndidila mwa uvangila na mudialudea mwa vatabikila bayi vaulili vadiva ndibalabala vo avanetwanyedieti tuvenitete ufukana vankujukwa kenga vana vakuleka vakuona uja kushuvile makala kumanyeyela mbwana Bukalia, simbwana asitokezi wani hata jioni mene waujugu ukameli kwa sijefu salamu yake jo vitu kumikungu kaka na mata wa kupaluma kushirikani tumaini maskini wa kuleba mudiganine menitete mumakaja tumaini maskini wa kuleba hatuna nane tumaini maskini wa kuleba wijila myuti mwa vanu shaba yangu kumalidwa kudeba panangu paku kushumba kupamba vila umunu upakela kila mwenu utatakela kutila menu mwenu kila yapakela nkungangila mwa alota kuna vikila menu kudani utatakela kuwasha mene udukulu ujangajela dioi mwa wa menu tubai da waku nawa kuona kwesha basikeli ya kale wani tu lenu alota mama na nyamani mwenu amdaba shinu ujinga mungu kukwala dinguja lakini mulikola mweni kupela ujinga ni au watuchika jinguo vanu vanji do nangu mekukwala imbuya lakini mweni kupela nangu lumukengi makono kwa imbuya mwa marembo namwa shatuma kalamidadi nada tukukwala unimanye mweni shinu shosho uweti wako kwa vele kwa fani unimanye mweni shinu shosho wavena vitendu shani apadilishi weli shani mwashani dela vyake munashika shinu mkukwatanila mwashani majele laki mundili valo ikawa kenga kukwala dingudi yake atutamu tunkushindwa pasi kunga ntumba na wenda pidulisha kutanzania kuleka diwa udye vya mitenu mingapi vya wabamwele vanu watula di kampuni apatikana nteja ashuma makaburi mundaita juluku kwali muningwigwa shana kwali mkungulikita shintimatima mwenu vakandingula kunagweda anjangi nyojo tangola izanyeyo shana melite shana mundalamba ligalanji nindika ala nkulinda majibu hapa mudisimu mudiladia
hata meo kwa meo nangulinda majibu. Babu kuliuka hangadika mwenu kwimba ni dingano kaji kila aimba lwi mudandiva na dingano wakujikulila vitenge veo na mziki venu ndamanye nyali ave na dingano